Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan ingenieursbureau u India kondee de kai Kalpataru Power Transmission Unlimited, de manda deesi koda Saana. Dee deesi aki de kumutu a di mau u di ambassadeur u India kondee, Datta Shankar, a buta de a di mau u president Chandrikapersad Santokhi. Dee deesi aki da deesi u Kula Long Kumar sö gaan lanti taa Piki kondee taa India, ten de wan mau da Saana a di së u deesi. Di minister u Ruimtelijke Ordening en Milieu, masa Silvano Tjionahen, nö a hoi wan fan u di sonde 5 daka u juni di pasa aki bi dë Wereld Milieudag. Naandë sö a tja ko a fesi taa a dë belangrijki taa ibi wan kondee en ibi wan sëmbë hoi di pisiwata te kaa i ta dë di milieu fii u hoi ën limbo limbo. A ibi wan jaa nöö di daka aki ta hoi. Wan u dee gaan goon liba orga, United Nations, nöö de buta di daka aki en ibi wan jaa de ta buta wan thema sö gaan lanti ta piki. A munde 6 daka u juni di pasa aki nöö gaan lanti seeka wan Meldpunt Informatie Anoniem, hën de kai taa wan KAMIA te kaa sëmbë sa bëli go u da informasi sö anga de sabi ambë da di informasi. Dee informasi di i sa bëli go u da, da teisi a di pisiwata te kaa i ta dë, ee na sö ee i sabi taa de ta du ogii ogii du soni a wan KAMIA, criminaliteit dë a wan KAMIA, criminele activiteiten dë a wan KAMIA, nöö i sa manda di buka aki go, sëmbë na ta sabi ambë du di dë. Di soni aki gaan lanti seeka ën buta u di libimakan di sa heepi gaan lanti u roei di criminaliteit uit sö gaan lanti taa Piki kondee. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.